Assam angkang along aron ri pen keche kebi aso atum kacherai kedo-an atum aphan ketharle asai dengponbomlo. Lasonthotsi Diphu rongsopi Arboretum and Craft Center athengno along amat kedo Pradip Terang alongle kedamtang ningkan phlikep pen inut keche kebi aso Safira Begum aphansi padoponbomlo. Bonta non apor ahut abangke longle ahemphu Pradip Terang abangke methang kachedopo pura kipu dam ahut abangke longle ahemphu aphan abangsi kether kehapdun pen pachedam juijuisi klembomlo. Aphong aphong lasonsi Safira Begum abang kacheplangver ajok court along lamhoi pidamlo. Lapen alamhoi sitame Pradip Terang haider aphi anta dampipedetsi kedo pathirbomlo. Lapen anparta kedamtang 2024 aningkan Chiti achiklo niphai 11 arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Safira Begum aphan alo palidamsi hearing aphan hanglo. Bonta Safira Begum abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplotsi hearing ahut damdedetsi longle along abangke kedo ma kedosi Karbi Anglong Autonomous Council pen alo kepale alam abangke lam marek ta tintedetlo. Laso ajok kedamtang Paipai niphai 22 arni kangsam porphai 4 apor malom Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen adim along damsi Pradip Terang alongle kacherai piver Safira Begum lapen longle along kedo-an atum an abangke nithom angbong longle along pen kepadam-etji aphansi apor hotponlo. Bangso kedamtang FHASM akongchunbang Peter Tisso kaningjepon atengke Safira Begum abangke longle Pradip Terang alongle kacheraiji aphansi bor-iponlo. Bonta lamhoi sitame remdetlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along hearing kehang ahut sitame Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplotsi damhedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame hearing kedamdedet pen ahut amatsi Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke laso asai abangke klemphit nangji apotlo. Bonta non abangke a-file abangke bikok. Lasi lapuson abangke Karbi Anglong Autonomous Council keja atum sitame lake isi kethedung kechokche do. Lasi lapuson Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem kechokche aputhak FHASM atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan pinrempon. Ilitum longri longpat kachinghon asong japo kedo-an pen nelitum dak Karbi alongle along keche atum, particularly dak Miya Safura Begum pu atum dak dobor-i varetlo. Alanglitum aphan longle hemphu pen sitame aphong aphong lo, alanglitum aphan dak pen chetereng pu pupiklo, sitame alanglitum dobor-i varet Karbi aphan lapusonsi langplotsi alanglitum dobom. Lasi pini sai jokje ilitum Hemprek ta hangbomlo, sitame Hemprek longle ako ilitum alongri jong, alongle along jongsi bang keche kebi atum dothip pulote mo labangso Hemprek longlok pu sitame alanglitum aphansi vanpi chot asonsi mandetpo. Apotsi nelitum pini party chipupe, dhorom chipupe pin pen la keche aron re pen dak kedo atum aphan pacheterek toiji aphansi nelitum sodak pen dak alanglitum aphan nelitum dak nanghumrisi puponlo. Lapen alanglitum aphan lapu-an chot ta kalilang je Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alanglitum aphan tarik 11 arni hadak hearing hanglo. Bonsitame alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame langplot. Lapen nelitum kipu kangtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame alanglitum aphan hearing phalo council pen sitame alanglitum nangche-attend-edetlo, hearing chevangvedetlo. Bontame next council atum further step abang klemkledetsi a-file abang bikok. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council la isi thedung a-mistake do pusi nelitum jongpon nangkokpo. Lasi Safira Begum abangke Karbi Anglong lesi kacheraiji aphan kabor-i binong apotsi nithom angbong longle along kedo ahem arit do-an sitame chipriponsi cheterekvek nangpo. Kali pulote nelitum JCB vansi ahem pripon nangkokpo. Lapen nelitum ahin pen nithom an apor hotponlo. Nithom abangke ajak dinglen apotsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame sai amo cheklempon nangpo. Jongsi klemponpe pulotangte nelitum ahin pen sai klempon nangkokpo. Laso ahut kopine akesung dokok le pute Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en nangji puta ningjeponthu. Non hejong pen kali labangso ahemphu dak alongle kacherai. Ningkan phlikep an do kaikai lo ahemphu abang dak kedo seta labangso Karbi alongle along ladak inut Safura Begum pu a-osopi alangli labangso alongle along cheraidetsi pini an sitame ahemphu atum chevanglo pulote, chedopo pulote latum aphan plungjui plungjui dak pedolongle lasonsi theklonglo. Lasi pini itum ningduk pensi dak vanglo, song do-an pen, dhorom do-an pen, nelitum labangso Safura Begum aphan nithom an apor pilo, alangtum labangso alongle pen Karbi alongle kedo apor alangtum dak cheterekvek nangpo, athe pima ladak Karbi atum methang longle jongsi chedo longle, methang adim jongsi itum chedo longle, bang atumsi nangkethi, bang atumsi nangkecherai pulote lake itum therak peme alam binong. Dak nangkelang ateng lo pudangte latum alanglitum valid documents amatsi ave. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council tame alanglitum aphan aphong aphong hearing hanglo, setame alanglitum a-documents kavedet ajoine alanglitum kaphere dam ahire. Vanchot kali alanglitum setame kedamtang arni police case apilo setame alongle kali ahemphu kalidet apot alanglitum labangso case setame remikdetlo. Lasi nelitum ahin pen pini kachingrum abangke ladak party chipupe, song chipupe, Karbi tangte Karbi, Karbi alongle jok nangji pu amen pensi labanglo. Athe kedamtang arni itum theklongpiklo. Longle ahin nepdunpo kaprek kaprek tame tangka maha pen che-compromise lapuson adopiklo. Amatsi Karbi alongle non puta jok un-edetlo. Non nelitum abang abangke nuclear sap penlo je Karbi atum alongle abangke jokvek nangpo tangka maha len offer setame. News report, Rajesh Teron, Karbi Anglong Live.